Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela programa Tatoli Atuál. Maluk haree-na'in sira hotu, programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin, daudaun ne'e ami iha postu administrativu Balibó, munisípiu Bobonaro. Atividade ba ohin loron nian iha ámbitu komemorasaun trajédia Balibó 5 ba dala 50 no selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa nian ba dala tolu. Ao mesmo tempo, iha ne'e iha mós lansamentu husi governu, liuliu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ba iha rádiu komunidade Balibó 5 iha fronteira ninian. Tanba ne'e, atu hatene kle'an kona-ba objetivu husi lansamentu ida-ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes. Atu ko'alia katak nonu governu konstitusionál sente i fó prioridade ba rádiu komunidade, tanba rádiu komunidade maka frontline, katak liña frente ba iha informasaun ba komunidade. Nia liña frente tanba nia rádiu komunidade ne'e forma ou kria husi komunidade rasik. Governu apoiu de'it ba nia Governu oferese ona mai iha dezenvolvimentu, ba iha jestaun, no mós ba iha ekipamentus ne'ebé presiza, liuliu iha transmisaun rádiu ninian. Tanba ne'e maka ohin Prezidente Autoridade ho apá, autoridade husi Balibó ne'e hato'o ona. Governu sente katak ida-ne'e labele sai de'it instrumentu ba iha propaganda balun ke la apoia ba komunidade. Tanba rádiu komunidade nia papél prinsipál maka nia atu atende atividade komunidade nian. Hanesan ezemplu karik, se bainhira to'os-na'in ida, hein karau ida, kuda modo ida, bainhira nia halo atividade ne'ebé di'ak, ida-ne'e rádiu komunidade nia servisu atu halo kobertura. Ne'e la signifika katak kobertura ba iha dirijentes Estadu nian, la halo. Maibé ha'u sempre fó-hatene ba rádiu komunidade sira iha munisípiu hotu-hotu, katak se bele 60% ba atividade komunidade nian, 40% ba atividade Estadu ka governu nian. Iha aldeia, iha suku, iha postu administrativu, no mós iha munisípiu sira. Tanba sá, tanba rádiu komunidade, populasaun tenke sente katak rádiu ne'e ninian. Tanba se rádiu ne'e nian, maka nia tenke sente nia atividade ne'e ema hotu bele hatene. Tanba ne'e mak iha rádiu komunidade hotu-hotu, nia iha programa, iha formatu rua. Ida nia halo kobertura, ida nia halo talk show. Talk show katak sira konvida jovens ka veteranu, na'in veteranu sira, na'in lia-na'in sira, xefe suku sira mai iha ne'e, atu hato'o sira-nia esperiénsia, nia esperiénsia ba joven sira. Konvida mós joven sira ne'ebé talentu di'ak, mai atu bele esplika ba populasaun katak ami-nia servisu, ami-nia talentu mak ida-ne'e. Tanba ne'e maka tenke iha servisu barak liu ba iha komunidade. Tanba ne'e, ha'u husu ba Na'i Prezidente Konsellu, maun Amílcar, atu hamutuk ho jestór rádiu Balibó 5 ne'e, atu bele iha diresaun ida ne'ebé ke loos. I la'ós dehan hanesan ohin, la'ós dehan labele ba partidu polítiku. Partidu polítiku ne'e instrumentu ne'ebé ke bele mós apoia. Maibé rádiu iha nia funsaun hanesan média, nia tenke ser imparsiál. Maibé nia hanesan rádiu komunidade, nia tenke haree liu ba komunidade nia servisu, komunidade nia atividade. Señór Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ohin loron mai ona apoiu tan ona Rádiu Komunidade Fronteira Balibó 5. Ho meius ida-ne'e atu informa ba komunidade sira, sira bele rona lian dezenvolvimentu iha oras ne'ebé determina, sira bele asesu. Agradese boot tebetebes ba Sua Exelénsia, ami Balibó prontu atu koopera, kolabora, i atu sei utiliza ida-ne'e tuir nia benefísiu ne'ebé mak iha, sei la inklui ba uza ba asaun polítika nian. Agradese mós ba nonu governu konstitusionál ne'ebé maka rona duni ami komunidade postu Balibó nia halerik durante kleur tebetebes, proposta hira ba hira mak ami hato'o ba, maibé no fim iha tinan ida-ne'e realiza duni rádiu ne'e mai prezensa duni iha postu Balibó. Maski ami ho ami-nia esforsu uitoan, maka ami iha postu Balibó ho ekipa husi SECOMS nian halo esforsu tomak ho orsamentu ne'ebé maka apoiu husi SECOMS, ami finaliza duni edifísiu ida-ne'e, no mós husi ekipa SECOMS mai preenxe duni ekipamentu sira-ne'e, ne'ebé agora daudaun kompleta ona 100%, ohin ita atu realiza ba lansamentu, hodi Rádiu Komunidade Fronteira Balibó 5 bele funsiona husi komesa ohin ba oin to'o ba nafatin. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak prosesu lansamentu ba iha Rádiu Komunidade Fronteira Balibó 5 ninian. Maluk haree-na'in sira hotu, atu introdús mós katak Rádiu Komunidade Fronteira Balibó 5, naran ne'e atu valoriza ba jornalista na'in-lima ne'ebé iha tinan 50 ba kotuk mai lakon sira-nia vida iha ne'e, atu defende Timor-Leste nia luta ba libertasaun nasionál, liuhusi filmajen ne'ebé sira atu fó sai ba mundu atu bele hatene luta ne'ebé ke Timor-Leste enfrenta. Husi Balibó 5, ha'u Hortensio Sanches, ho Anito Araújo, Tatoli.